Siemanko, z tej strony Nerek i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam 5 ciekawostek na temat różne po prostu tematy, więc możemy już cisnąć. A jeszcze przed odcinkiem chciałem Wam powiedzieć, że 20 łapek w górę i ciśniemy z następnym odcinkiem. 1. Ludzkie oczy nie zmieniają rozmiaru od urodzenia. 2. Gdyby nie barwnik, Coca-Cola miałaby zielony kolor. 3. Serce zakochanych bije w podobnym rytmie. 4. Hulk był najpierw szary, a dopiero później zielony. 5. Konie i szczury nie mogą wymiotować. Okej, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Bardzo szybki odcinek, to było tylko 5 ciekawostek. 20 łapek w górę, no i tak jak mówię, tak, lecimy z następnym odcinkiem i to już będzie, myślę, że 10 ciekawostek już wtedy będzie. Ja Was zapraszam do subskrybowania, jestem tutaj nowy po prostu na tym kanale, no więc...